Raimo e Helene Ritter, dares proprietaris du castet de Morlana, qu'èran grands amators e colleccionaires d'objectes d'art. En 1971, que leguèn generosament la lo collecció au departament dos Pirineus Atlantics d'aquesto significada au servici du public en un museu. Au castet que trobaratz donc una salle nomada Salle de Belles Arts, qui presentara los tableus mai emblematics d'aquera collecció compausada d'un centenat de peces. Qu'auerèch un beròi ensemble dos genres picturaus e de la principaus escòles de l'art europeu do sègle XVII dinca o sègle XIX. Mes lo camí qu'est long. En 2003, obres que debon estar apiadas au castet pramo determits. Los tableus qu'èran atacats per queres e qu'eston desplaçat au castet de las. Quan tornèn a Morlana, los tableus e los autes objectes d'art qu'abon un tractament per anoxia dinamica. Sep demandatz çò qu'ei l'anoxia dinamica, mes tanben qui ei aqueth òmi e çò que barrà damb l'espada, çò que hè aquera damizela, quina pila es representada sul tableu mai preciós d'un museu, qui son aqueth òmi e aquera hemna, com era la cara de la mair du futur Napoleon III, o çò que bogaha aqueth gat. Rendet bé au castet de Morlana.